E ciao a tutti ragazzi, io sono Eletro16 e oggi si... Ah mamma mia, Giovanni Immacolato Signore, comunque non vi sentirò perché ho disattivato il microfono Perché se no c'era... Cioè, vi ho disattivato il microfono perché se no c'era, ecco Allora, comunque, ciao a tutti ragazzi, io sono Eletro16 E oggi siamo nella vanilla di Antonio dopo tanto tempo E siamo in compagnia di Mr. Creepernet e Antonio, ovviamente Eh, il sole è unico E adesso mi bevo l'acqua Ah, un'altra cosa che, cioè, non si capirà Però io dietro la giacca gialla c'ho Giovanna Sì, la sola è unica Eh, io lo sapevo Voi lo sapevate che io tenevo la giacca, Giovanna Sopra di me, eh Eh Sì, sono Un'entità Spettrale Ah, e basta Che c'ho la spada Già Aspettare Aspettare Non ti sentirò per un attimo Creeper Allora, PS Ha Creeper Ha il vocale attivo E quindi si sente l'eco, porco, quel gatto E quindi si sentirà doppia la mia voce Ma io non lo so nemmeno io il perché Ok, ora puoi parlare Ah, ok Raga, ho deciso una cosa Che giusto vallissimo Potremmo fare Ah, eh Anto, eh Creeper Quando parliamo noi Disattiva il microfono Quando devi parlare Tu attiva il microfono Per favore Così possiamo Non avere l'eco Ok Abbiamo sprecato Già troppo tempo E direi Di fare il tour Vieni Seguimi Disattiva pure il microfono Così non abbiamo l'eco Ok, grazie Ok Quando vuoi parlare Attivo il microfono Dimmelo Perché è bella Vabbè Adesso ti faccio il tour Allora Questa è una casa Bellissima E fantasticissima Che poi peraltro Sto registrando Quindi Faccio vedere Mi fa La vanilla di Antonio Ok Allora Stavo dicendo Questa è una casa Questa è la Base principale Cioè questa qui È la casetta Di Antonio Ecco Ecco Qua c'è Tutta Da dove Si inizia E questa è La La casa Di Antonio Grazie Sì C'ha Cento Cani E io Una giacca Gialla Ma questi Sono i biscotti Alla pozione Ok Ah no Ho sbagliato Ecco Questo è il sangue La terra Ridamola Grazie Eh si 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 Una giacca Aiello Che se ne va In giro Per il mondo Per capire Io sono una giacca Gialla Vivente Chiamata Giovanna Che fa cose Allora Questa è il di sopra Venite al piano di sotto No Devo fare il tour Ok Allora Questo è un posto Con l'uovo di drago Ah no Ti prego Ti prego Ti supplico Ti supplico Ti prego Sono una giacca Gialla Povera Poi qua c'è il magazzino No ti prego Basta Eh si Poi Qua abbiamo Le Aia Le prigioni Anzi no Aspetta Creeper Aspetta Ragazzi Allora vi devo far vedere La cosa dello scorso episodio Di felice Che abbiamo fatto Qua La stalla Per Col cavallo Di felice Eccolo qua Ah ciao Creeper Allora Questa qua E la stalla Questo qua È il cavallo Di felice Si chiama Fulmine Lo so Ha fottuto Potere divino Chi devo uccidere Ma perché esce Coso Dottor Bob Perché fai Uccidere Cos'era il coso 399 Vabbè Un qualcosa Sulli scp Poi Questa è casa mia Allora Stavo dicendo Questa è casa mia Non è questo L'ingresso L'ingresso Assolutamente Questo è l'ingresso Vieni Qua Qua Sotto Vabbè Qua Ecco qua Questo qua Sarebbe l'ingresso Grazie Ma Ma Ok Va bene Poi qua sotto C'è il di sotto Dove c'è proprio Casa mia Dove c'ho i miei gatti Allora Loro sono Francesca E Pierpaolo Sì Che fanno Miau Miau Cosa Gervaso Vabbè Aspe Forse c'ho qualcosa C'ho Miau Ah vabbè Me li porto appresso Ma che Ah poi ragazzi Aspe Ragazzi Mi sono mutato Allora Nello scorso episodio Ho notato una cosa Dobbiamo andare a derubare Dei razzi Per l'elita Eh lo so È una cosa cattiva Però non ci posso fare nulla Ok Allora stavamo dicendo Che qua Abbiamo da mangiare i gatti Abbiamo andare all'altro gatto Li alziamo E fanno all'amore E nasce un gattino Ah è mio No Sed Te lo volevo regalare Eh È nato un gattino Eh Te lo vorrei Però è mio No Eh no Eh Cioè guarda Lo posso alzare È sedere Dov'è il mio Va bene Va bene Fai tutto Quello Se ti sediamo Sono qua sotto Va bene Allora Io mi sono disattivato il microfono Perché dobbiamo dare via All'operazione Ruba i razzi Quindi loro parlo Ok ragazzi Allora ci si Minora Non li sentirete più Diamo il via All'operazione Ruba I razzi Così a cavolo di cane Anzi Asp Dato che c'ho l'armatura Ok Che E copre La felpa Gialla Però Vabbè No cos'è sta cosa Vabbè Ecco fatto Ok Diamo il via All'operazione Ruba i razzi Asp Ora ve li faccio risentire Quelli là Ciao Ciao Ok ragazzi Il nostro obiettivo È all'avanguardia Ok Andiamo verso il confine Verso il villaggio Leggendario Con la mia felpa Yellow Qua mi fa vedere I loro punti Cardinali Però a noi Non è che Ok Ok Stavamo dicendo Ciao Antonio Ah Mr. Creeper È proprio Abbandonato Non si sa Come forse Gli è morta La connessione Però comunque Sì è meglio Ah stacca cosa Ah è andato a mangiare Vabbè Meglio così Siamo di meno Non c'è l'eco Questo lo amazziamo Eh sì Però Un attimo Fermo Adesso Ok Grazie Per il sangue Vabbè Tipo da te E da clipper Uttengo Sangue Due Dall'altro Uttengo Sangue Uno Non so Perché Eh Manco io so Perché Da mangiare Sicuro Guarda Guarda Cosa ho fatto Ho fatto Delle nuove Tipo questo Ok Allora Non lo sentirete Non è nei miei obiettivi E sta cosa Però Chi se ne frega Ah Quali sono le novità Devo schiacciare qua Vabbè Lo smeraldo Lo smeraldo Ma si può tornare indietro No Come no Perché Non lo fa Vabbè Ma ti si pigra Per vedere L'ultima cosa Perfetto E contro i nostri piani Giovanna Felpa Gialla Ok Allora Stavamo dicendo Che dovevamo andare A casa E visto prima Che non ti facevo Sangia di sopra Sè E c'è un motivo Io non ho i cosi E perché Non ho i rai Ma che vita Di me Perché C'è una cosa Guarda Vieni di sopra Vabbè Di sopra ho visto No no Devi venire Che c'è una cosa nuova Che tu non hai visto Escolando Qua In questo Ok C'è una novità Sì arrivo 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 Ok ok Sto arrivando Perfetto Missione compiuta Possiamo andare No aspetta Ok Ora clicco Ok Eccomi Guarda dove stiamo Among Us Ciao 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 Cosa di Among Us Ora ti mangio No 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 Questo me lo ho fatto Ecco fatto Ripiazza Guarda dove stiamo Siamo nel punto E guarda lì Beh Guarda lì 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 Adesso Giovanna Guarda lì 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 Dove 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 E di fronte C'è casa di Beale Guarda Lì Un orso gigante Questa è Casa di Beale Ah bella Bella Bellissima Guarda Vabbè Guarda Beale Beh ce l'abbiamo fatta Abbiamo rapinato La banca Di Antonio Come sempre Ovviamente E dei nostri obiettivi Rubare le banche Per chi è Ryan Gamer C'è Vabbè Ok Eccomi Ora torniamo A casa Ed è stato Bellissimo Conoscerti Voglio tornare Al villaggio Sì Allora Sì Che c'è Che c'è Perché Aia Aia ora Ti frego Tutto il sangue Come osi Dare Cattiveria Alle Queste cattiveria Sulle felpe gialle Noi siamo felpe gialle Siamo top Family friendly E tu ci fai cattiveria Così Noi Aia A noi Felpe gialle Ma brutto Ma brutto Bastiano Via di qua Perfetto Ecco Il tuo fantasma Perché Mai Rompere Le scatole Guarda Tu chi sei Gesù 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 In personas Ah Questa Bastia Eh niente Basta Basta Gatto Er Gatto Oh Basta Eh basta Tengo Uno Due Tre Quattro Cinco Siete Siete Otto Nove Dieci Un Dieci Dei Tre Quattordici Quattordici Di sangue Grazie a te Grazie a te Prego Prego Per il regalo E fu così Che Giovanna Felpa Gialla Riuscì a fare Un nuovo video Della vanilla Di Antonio E riuscì a compiere Un obiettivo Storico A dir poco Epico No Questi Non si toccano Questi Non si toccano Non mi Ma Gatto Vieni qua Gatto Basta No Siedi Vedi No Non toccarmi il gatto Vabbè Non entra Qua ci devo mettere Una botola Di ferro Col passaggio E basta Questo è razzismo Sulle felpe Gialle Dai C'è Ma vediamo se Mi trovi dove sono Non mi interessa Io sono una felpa Gialla Quindi portatemi Rispetto Perché io sono Unicamente Sola Perché io sono Una femmina Voi non l'avete ancora capito Ma io sono una femmina Sono Giovanna Una felpa Giovanna Giovanni Giovanno Faranno Giovanno Quel brutto Scranza Vabbè Io comunque Ragazzi Che per questo video È tutto La sette Ah ok Vieni Aspetta Aspetta Devo trovare una cosa Aspetta Devo voler rivendere Una cosa A gonda Aspetta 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 Ok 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 Salmoni Non me ne vado Non me ne vado Vabbè Ciao Ragazzi E mi raccomando Ricordatevi Mai rompere le balle Alle felpe gialle Che sono sacre Quindi Ciao Ciao